Sarap buhay ng mga gano'n eh. Sabay ito sa puro ng amin eh. He forgot what he was supposed to do. Choco. Choco, Choco. Choco. No, no. Good evening. Oh. Kain tulog ka na lang ah. Sana all. Kumain ka na? Kumain ka na? Oh. Hindi ba kumain ka na? Kaya pala sarap ng tulog mo. Nasa tapat ka pa ng electric fan. Grabe ka no? Kaya pala sarap tulog eh. Sarap higa eh. Oh, no? Di man lang may storbo. Oh. Oh. Di man lang may storbo. Oh. Oh. Choco. Choco. Ayun, Choco. Oh. Ay. Ay. Choco. Ay. Oh, hindi ko pa na electric pan eh. Oh, yun oh. Choco. Ay. Suplada. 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 Double stripes to the entire car, and after we will be adding some accents. The silver stripes on the Ferrari have made really pop, and it looks incredible. Don't get your vehicle protected today. Yun to. Yan, ganyan dapat. Yan. Follow us Yun yung ganyan. we add some pinstriping to the sides of the stripes. This is how you apply. Storbo ah. Storbo ah. Ini-storbo yung alaga namin ah. Ini-storbo ah. Sarap tulog eh. Sorry. Patulog ka, miss. Miss.
Pare tulog ka eh. Pagkakain, tutulog. Pagkain, tulog. Sarap buhay eh. Kain, tulog lang eh. Kain, tulog. Dito ako. Sakit. Kakain, tutulog. Kakain, tutulog. Gulay. Yung gulay. Hindi lang yung mama. Kakain. Paano mo naman di masarap tulog eh. Nakatapat sa electric fan. Ito na naman ito. Oo, ano? Ah. Tis, sabi ka, tis. Ah, yun mo, oh. Oh. Kakain, tutulog. O, yan, gano'n naman, oh. Oh, sana all. Kain, tulog ang tsoko. Tingnan na ito. Yan buto mo. Laro na, laro. Oh.